thusim khat ana ngai kit tau hitin. Tuni lhah a thusim kahin sei ding u hi atah a thilsoh khat mama ahin, athusim kahin jah banga, atuhten ahin sei banga kahin sei ding ahin, moltah a kahin seina dinga nangho jouse jong angaidan ana them diuvin temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. Hiche thilsoh hi kakhosung uva 2019 a thilsoh ahin, kakhosung uva hin margin khat hi ahung umin, ama hi gollhang ahin, a u te koma hi ama hi hung kholjin a hung ahin, chulai a hin ama hin khosunga chun toh thei, bol thei, tham thei, chule khanglai kiloikhomna ho jong pan ala jing. Hichepa hin kakhosung uva hi vangsetna ana toh a, hitia chu ahinkho ana beisan thusim ahin. Hiche jeh a chun, hiche thusim ken kahin jah banga, eihin seipeh hon, ahin sei lhinglel, kahin sei lhinglel u aum khah jongle, hiche thusim he hon neina hethem diuvin masapen in ngaidam kahin thum masan ahi. Tuin thusim ana pan tange. Keiho khosunga hin lei kijot mat tuna ana hoilou phat a chun, chuni a hin kakhosung miteu hin lei chu semphat ding ana got u hidan ahin, kei chu jingkal an kaneh jou jou a lou langa ding chun natong mi akihi jeh a chun kachanga hin lou lang chu kana kijot tan. Hitia lou a kache jing lai a hin lou mun kaga lhungin, kei jong chuni chu kakimvel lah ho jong chu koima husa ginung chu kaja pon. Atamjo hi khosung veng sunga hi toh ding tham ding um jeh a hi hung lou ana hitan tin, kei jong hiti chun kachanga kahi toh toh thei khamkham chu nisa lhum kah hin katin, hiti chun katong tong in ahi. Kahin toh toh jing lai a hin kei jong chu phat che lam chu kana hetapon, nisa ahung lhum lhum a hin in langa dingin kahung kigong soh in ahile, chulai a chu me ding them ho hi kaga lou pana kah a hin kakho jing den tan. Hiti chun kei jong chu kachanga chun in lang jon ding kahung kigong in, in lang kahin jon tai. Tua kaumna kho hi kho thah ahitan. Kakho lui u chu themkalou bolnau lang toh hin akinai thim ahin, kakho thah u chu ahile gamla tah a cham lang ahitan. Kei jong hiti chun lou a pat a hin torch light kahin kivah in kahung suh jing lai a hin, kakho lui u cholngah kahin phah phah a hin, asah langa hin mi khat in thing ahin tuh gin kahin ja e. Ahinla kei jong kave le len torch light in kakhol in, koi hia jan tah a hi thing atuh hia, thing aphuh hia katin, mihem aga hi dinga ahile, a torch light vah, ajong vah, thil vah khat akikhol uva, thing jong chu aphuh diu va jongle aphuh diu ahin, ahinla thim dehduh a chulai lah a chu mihem khat in thing ana phuh gin kahin jah chu kei jong kalungdong in, hiti chun kakigel in, koi mong mong ahi ding o katin. Hitia chu chulai muna chu um sot talouvin, kakho lui u cholngahna muna chun um sot talouvin, in lang chu direct in kahung suh pei pei jeng tan ahile, hitia ichan hampi kakho lui kahin dalhah lhah jou a hin, kakho lui hi sao tah kahin dalhah ahitan. Hiche pet lai tah hin kakho lui lang uva kona thing kiphuhna gin kahin jah don a hin, chilang side kajah donna langa chun mi khat ahung tuhsat gin kahin ja in, kei jong chun hiti chun lungdong tah in, kei le kei chu kalung in kakihou tai. Khobang jan thim noiya hung tuhsa hi mihem vang hitaponte tin kei jong kalunggel a hin hiti chun tahsanna kanei in, chule kathu het khat chu ahile, atehse hon ana sei banga, milui hon ana sei banga, jan khang khothim langa tuhsa ho vang hi mihem vang ahitapoi tin ana sei u chu kei jong kahet phat in, kino tah in hiti chun ham tam louvin in lang kahin kijot in ahile, na na in, in kahung lhun in, kahung lhun lhun a hin ka inkote hin hiti hin ahin seipeh in, ita in nahung vailhung gei in nalom lom e, khosunga mi athi um a, ahin tiuvin. Koi thi ham kati le, chite in a anaopau hung maljin pa thu chu he. Ama chun tuni a leisepna dinga thing ana puhnauva chun hitia vangsetna ana toh a ahinkho ana beilo ahi, ahin tin. Ka inkoten jong hiti chun eihin seipeh uvin ahile, kei jong chun chipet a chun kathilto ho chu abul a pat kahin geldoh in, ka inkote koma chun, chuche chu ba chu hinte o, kahung langa hin i kholui mun uva min thing aphuh gin kahin ja in, ichan hampi kahung suh jou ahin mi tuhsat gin hi kanung a kona hi kahin ja kit ahi, katin kaseipeh uvin ahile, amaho chu pen kati a chu ana tija lheh, ti aja thei lheh jing uvin na, chuphat a hi kei jong, o, chulai a kathilto ho hi, ama chu hiti dan chu, ama lhadam chu hiti dan chu, hiti chun ama jong nilhah langa hin lengkhom in kana jao. Thusim kahin seina, moltah a kahin seina hijongle, kasei lhinglel ana um kha jongle, ahiloule kasei val ana um kha jongle, tukhate hon, atukha insung mi hon, neina hetthem uva ngaidam neina chan ding uvin, temna kahin nei e. Chutobang thusim nahin ngainom uva le, like, share, subscribe nahin bolpeh jing uvin lang, kache da hi. Nahin support jing ding uvin nachung cheh uva temna kahin nei e. Ban kit phat le, ana kimuto kit taute.